mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopilira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pologalamu yathu ino ya kudziwa baibulo langa. Monga nthawi zonse muli ndine Vinjero Gondwe. Tikumbukire pologalamu imene amatipatsira ndi Alilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu, amene sakukudziwitsani zakuti anatsegula mwayi kwa iwo amene angafuna kudzaphunzira baibulo kwa zaka ziwiri kwa ulere, amene okhala munthu wamuna wampingo wa Khristu, amene okhalanso ndi certificate yake ya form 4. Mwina ndinu, mwina ndiyena adziwitseni za uthenga umenewu. Pa pologalamu yathu tsopano gawo lino tikhala tikuphunzira kuchokera buku la Daniel, limene tionemonso zinthu zina zimene inunso ndine lero tingathe kuphunziramo. Pamene takamba za kuti tikhala tikuphunzira buku la Daniel, ambiri timakhala tikukumbukira zimene zinachitika Daniel, komanso zimene zinachitika Shadrach, Meshach komanso Abednego pamene anaponyedwa mu ng'anjo ya moto, komanso Daniel anaponyedwa mu dzenje la mikango. Ni nkhani imene kwambiri sikuti ndiye chilendo kwenikweni, komabe taona kuti tiphunzire mwandandanda, mofatsa, moyiona bwino, nkuonaponso kuti inu ndine lero tingaphunzire zotani. Ngakhale ndatchula za Daniel mu dzenje la mikango komanso mu ng'anjo ya moto azizake aja, sikuti tiyambira pamenepo, koma tiyambira kuona buku limene la Daniel, kuyambira mu Daniel chapter chake cha 1, kuyambira verse yake ya 1 umatsika musi mpaka kufika chapter chomaliza, pamene tioneponso maphunziro ambiri kuchokera buku limeneli la Daniel. Pamene takamba buku la Daniel, tiyenera kuti pali zinthu zina zimene kuti tilimvetsetsenso bwino, tiyenera kuti tizidziwe ndithu. Ngakhale mwina sizinalembedwe mwandandanda m'baibulo lathu kapena buku limene la Daniel, koma tizidziwa mangama kugwiritsanso ntchito mbiri imenenso imatithandizira bwino pa zinthu zina ngati zimenezi. Tikaona buku la Daniel linayambira pamene anthu a mtundu wina wa Babeloni, amene mwina ena timadziwa mangama chifukwa cha mfumu yawo, mfumu Nebukadineza, amene anatenga Israeli ku ukapolo ndipo kupita nawo ku dziko limene la Babeloni. Anatenga katatu. Tikamaona mbiri imationetsa kuti mu chaka cha 606 anatenga koyamba, mu chaka cha 597 anatenga kachiwiri, ndipo mu chaka cha 586 anatenga kachitatu. Ndipo atatenga amene opita nawo ku ukapolo 586 pamene timaona kuti kachisi komanso zinthu zambiri Yerusalemu anakhala ngati waphwanyidwiratu tsopano kuti basi zatha kusanduka bwinja. Ndiye tiona kuti buku limene la Daniel anatengedwa nawo mulendo amenewa amene amachitika mu mfumu ya Babeloni kudzatenga ana a Israeli kupita nawo ku ukapolo. Ndipo potenga ukapolo, china chimene chimakhala chodabwitsa kamene buku la Daniel umbapeza kuti zimasiyana ndi mmene ife tingaganizire masiku ano. Munthu tikatenga anthu tapita ku nkhondo, tukamenya nkhondo ndi dziko lakuti ndiye tifuna tikagwira akapolo tibwere nawo, zimangokhala zinthu zongogwira kuti amuna akadzugwirani kati ufuna akazi kugwira umapita nawo. Koma tikamaona zathuwa amatipatsa chithunzi china chimene mwina zimaonetsa kuti zosiyana ndi mmene timaganizira pamene zimene zochitikira zinthu. Chifukwa timapeza kuti potenga samangotengapoyi, koma aone kuti amakhala tcheru posankha anthu amenewa. Mwachitsanzo tonene pa buku la Daniel chapter 1 verse yake ya 3 ndi verse yake ya 4. Akunena kuti pa verse 3, ndipo mfumu inawuzanso Aspenazi mkulu wa adindo kuti abwere nawo ena a ana a Israeli a mbewu ya mafumu ndi akalonga. Akuti potenga anaja mukumbukirepo chinthu ichi. Mutenge mbewu ya mfumu, kutanthauza anthu amene amachokera ku mtundu wa chifumu, komanso anthu amene anali oti achokera ku mabanja ofunikira kapena amaulemu wawo mu Israeli. Pa verse 4 anapitirizanso kuti anyamata opanda chilema. Akuti pogwirapo osangogwirapo, gwirana anyamata opanda chilema. Komanso anapitiriza kunena kuti amaonekedwe okoma. Maonekedwe okoma afuna zoti amaonekedwe abwino. Kalekale akati munthu wamaonekedwe abwino tikamaona monga nkhani ya ina David komanso zakalekale ngambiri ya zathu. Akamakamba za anthu amaonekedwe abwino amasankha anthu amene alatalali, anthu ooneka amphamvu. Olero akayimirira kamala nkhulu adziti koma payimiriradi munthu apa. Ndakuti amaonekedwe okoma, komanso aluzola nzeru zonse. Akuti posankhanso anthu amene wakapolo musankhe anthu anzeru.
Ndikuti pamene apita ku nkhondo, apita ukapolo, mfumu imene ya Nebukadineza ukagwira ana a Israeli, anawapatsa ndithu kuti pali zinthu zina zimene amayenera kuti asankhe ndithu. Ndiye tipeza kuti Daniel komanso ndi azake ena aja anagwa mu gulu limenelo. Amaonera anali maonekedwe okoma, komanso anali azeru, komanso anali kuchokera ku mabanja aufumu kapena akalonga. Ndiye tipoona kuti anthuwa potengedwa amatengedwa poona zinthu zina ngati zimenezo. Ndipo tikaona buku limene la Daniel tipeza kuti ndi buku limene lapatsidwa dzina potengera munthu wake amene analemba buku amene ali Daniel. Pali mabuku ambiri amene m'Baibulo timapeza ndithu anatenga dzina la munthu: Ezekiel, Mateyu, Mariko, Luka, Yohane. Akutenga mayina a mabuku a anthu amene analemba. Ndi Danielonso ndi buku limodzi limene linatchulidwa dzina limeneli potengeranso munthu amene analilemba buku limeneli. Tikaona buku la Daniel chapter 1 ukafika Daniel buku lomaliza buku limene la Daniel, timapeza kuti nkhani imene inalembedwa imene ndi nkhani imene inatenga pafupifupi zaka 70. Kaoneka ngati kabuku kakang'ono, koma muli nkhani imene inatenga pafupifupi zaka 70. Ndipo tikamaona pa buku la Daniel chapter 1 verse yake ya 1 imatoza kuti inayambira chaka chachitatu cha Yehoyakimu, chimene chikhozo chilengera kuti mwina chaka cha 606 mpaka ukafika chaka chachitatu cha Cyprus, mfumu ya Persia, chapter 10 verse yake ya 1. Ndiye tipeza kuti nkhani imene zinachitika pamene zinatenga pafupifupi zaka 70 ndi zakanso zimene ana Israeli anakhala ku ukapolo. Ndipo timaona tikaona buku la dzina loti Daniel kalekalelo, komanso mwinanso masiku ano anthu ambiri tikamapereka dzina kwa mwana timapereka ndi cholinga, komanso timakhala ndi tanthauzo. Monga Daniel tanthauzo lake imatanthauza kuti munthu amene kapena tikhozokuona kuti Mulungu ndiye ondiweruza. Ndati buku la Daniel limatanthauza kuti ndi Mulungu ndiye ondiweruza. Ndati ndi munthu amene akuona kuti ineyo ndizikumbukira kuti Mulungu ndi amene akundiweruza. Ndati tikaona tanthauzo la Daniel ngumaonanso nkhani yake zimaonetsa ndithu kuti zikugwirizana bwino, chifukwa Daniel anapatsidwa dzina limenelo. Tikaona pa buku la Daniel chapter 2 verse 20 mpaka 22 timapeza kuti Daniel anali ndi munthu odalira Mulungu nthawi zonse. Zikugwirizana ndi dzina lake ndithu. Nthawi zina mwina tikamaona za mayina, pali mayina eno kumafunsa kuti muri mwana dzina lake ndani? Wakuti. Koma ndi mpakedi ali dzina limene. Akuona dzina ndi zimene akuchita. Ndiye tikuonanso Daniel pamene anapatsidwa dzina limene sanangopatsidwapo ayi. Anapatsidwa dzina limeneli ndipo linali ndi tanthauzo lake loyenera. Ndiye tikuona kuti muli nkhani zambiri. China chimene chimandisangalatsa kwambiri komanso chimene chimandipatsa chidwi ndi chimene tichipeza buku la Ezekiel chapter chake cha 14 verse yake ya 14. Ezekiel chapter 14 verse 14 anamutchula Daniel, koma pomutchula Daniel anamutchula monena kuti ukawerenga buku limene umaona kuti koma munthu ameneyi dzina lake tanthauzo lake komanso zimene anachita zogwirizana. Daniel Ezekiel chapter 14 verse yake 14 akunena kuti chinkanakhala mmwemo anthu awa atatu, Nowa, Danieli ndi Yobu, akadapulumutsa moyo wawo okha mwa chilungamo chawo, ati Ambuye Yehova. Apa tikupeza Ezekiel akudzudzula mtundu wa ana a Israeli, akunena kuti zochitika zanuzi inu mwaonjeza. Olo mu mzinda mwanu muno munakakhala kuti anthu atatu awa alimo pa anthu atatu amene atchulidwa ndani? Daniel, Nowa komanso Yobu. Ambiri Nowa tumudziwa buku la Genesis, anali mmodzi amene anali olungama mu ubadwa wawo buku la Genesis chapter 6. Ambiri soti kumudziwa Daniel amene tikumuona anaponyedwa dzina la mikango koma Mulungu anamupulumutsa komanso dzina lake lidziwa tanthauzo lake. Komanso ambiri tikumudziwa Yobu. Yobu anali munthu olemera, anasauka koma sananyoze Mulungu, kenaka anadzalemeranso. Ndi Ezekiel powapatsa chitsanzo ana Israeli akunena kuti khalidwe lanu litu pamene lafika apa mpaka kuti olo mzinda uno khali munali Daniel, Nowa komanso Yobu. Sanakakupulumutsani inu. Pena ukamaona nkhani imandifananizirako pang'ono tikamaona maganizo amene analipo buku la Genesis, nkhani ya Abraham amene amaganizira za mzinda wa Sodomu ndi Gomora. Angelo aja atabwera kuti afuna kuwononga mzinda namuumbwatsa Abrahamu kuti mwina ukozopezapo anthu 50, mwina anthu 40, mwina anthu 30. Anthu awawo akhozopulumutsa mzinda onsewo. Amati akawerenga peza kuti 50 alephera, 40 alephera, 30 alephera. Ndi anthu 40 atatapezeka mzinda wa Sodomu ndi Gomora sunakawonongeka koma anthu aja analephera. Ndi Ezekiel osakupeleka kuti koma mzinda umura kuti ulo munali Daniel,
Nowa komanso Yobu anakadzipulumutsa okha chifukwa panalibenso anthu ena amene amachita chifuniro cha Mulungu. Ndiye tikuona Daniel akutchulidwa ndi Ezekiel, koma kutchulidwa analidi munthu olungama. Nthawi zina m'madera amene timakhalamo makhala anthu osiyanasiyana. Nthawi zina akanena kuti apa kuti pakuti pasowa zinthu, ndi anthu amatofusa kuti kodi pamenepo panali ndani ndi ndani, ndi amatchula kuti panalowa kuti komanso panalowa kuti. Koma amene ndimudziwira wakuti sangabe, komanso amene ndimudziwira kuti ngati chenso mwina wakuti. Pala anthu atatu, koma anthu ena wakuti sangachite zimenezo koma akayikira wina. Chopangitsa zimenezi ndi chani? Zochitika zake. Daniel, Nowa komanso Yobu anayizitsazo zabwino. Sizolanda zoti m'Baibulo zizabwino zinali zokhazayi, koma nkuteka Ezekiel pamene amakamba apa Daniel anali oti ali limodzi. Fa Ezekiel analinso mmodzi mwa anthu amene anatengedwa pita nawo ku ukapolo. Ndiye Ezekiel ndi Daniel ndikukhulupirira kuti anali anthu amene amadziwana bwino ndithu. Tikamaona amatipatsa chitonthozo chimenecho. Ndiye tikupeza kunena kuti Daniel ndi buku losangalatsa kwambiri, ndi buku labwino kwambiri, ndi buku lofunika kuti ndine tikhale ndi nthawi ndithu ino pa programu yathu ino yakudziwa Baibulo langa kuti tione. Pamene tikupitirira tiyambe kuona buku la Daniel chapter 1 kuyambira verse yake 3 mpaka verse yake 7. Tioneka izo zinachitika pamenepa. Tione pa verse yake ya 3 akunena kuti ndipo mfumu inauza Aspenazi mkulu wa adindo kuti abwere nawo ena ana a Israeli a mbewu ya mfumu ndi akalonga, anyamata opanda chilema, amaonekedwe okoma, aluso la nzeru zonse, ochenjera nkudziwa, aluntha la kuganizira, okhoza kuyimirira m'chinyumba cha mfumu, ndi kuti awaphunzitse mabuku ndi maneneredwe a Babuloni. Ndipo mfumu inawayikira gawo la chakudya cha mfumu tsiku ndi tsiku, ndi la vinyo wakumwa iye, ndi kuti awalere zaka zitatu, kuti potsirizira pake ayimirire pamaso pa mfumu. Mwa awa tsono munali ana a Yuda, Daniel, Hananiya, Misaeli ndi Azariya. Ndi mkulu wa adindo anawapatsa mayina ena. Anthu apochoka ku Israeli kupita ku ukapolo anachoka ndi mayina amene atchulidwa pa verse yake ya 6. Koma atapita ku ukapolo kuja, oyang'anira aja anasintha mayina. Ndi anasintha mayina wachipititsa mayina oti chani? Mayina ena. Daniel anamutchwa Belitesazara, ndi Hananiya Shadraki, ndi Misaeli Mesaki, ndi Azariya Obedinego. Ndiye tupeza kuti mayina amene anachoka nawo kwawo anawasintha kuwapatsa mayina ena. Pa verse yake ya 7 ikutilekezera potero. Ndiye tikati tione kuti achoka kumene kuja, abwera ku ukapolo, atafika ku ukapolo anawasintha mayina. Nthawi zina munthu umatoka ndi mafunso kuti awasintha mayina yake njani. Tikumbukire kuti mayina amene anali nawo aja anali matanthauzo. Mayina amagwirizana ndi mtundu umene munthu ali. Monga inu ndine amene tili Malawi, tili ndi mayina athu amene awangachi Malawi basi. Amene ukapita dziko lina sungakapeza, koma pali mayiko ena amene dziko lina umakatoka lipeza, dziko linanso kalipezanso, dziko lina kalipezanso. Ndawa malingananso ndi chikhalidwe cha Yuda amakhala ndi mayina amene amakonera kugwirizana ndi chikhalidwe chawo cha Chiyuda. Ndatapita ku Babuloni mayina awo asiyeni kwanu komweko. Kuno muli ku dziko la eni, tikupatsani mayina ogwirizana ndi ife. Mwachitsanzo timaona nthawi zina kukabwera azungu ku Malawi kuno. Mwina timapeza azungu ena tikawatchula chifukwa cha mayina awo amene ali nawo achizungu, mwina sitingathe kuwatchula bwino, timatha kuwatchula mayina athu. Ayi apiri, akakhala wangazi mwina anachisale awa, kuwapatsa mayina ogwirizana ndi ife ndi chikhalidwe chathu. Ndawanso atafika kumeneko zinachitika zimenezi. Anawachotsera mayina, kuwapatsa mayina a chilendo. China chimene anachita ndi chinthu ichi, amenera kuti akutaphunzire chikhalidwe cha Chibabuloni. Pa verse yake ya 4 akunena kuti anyamata opanda chilema, amaonekedwe okoma, aluso la nzeru, ochenjera nkudziwa, aluntha la kuganizira, okhoza kuyimirira m'chinyumba cha mfumu, ndi kuti awaphunzitse mabuku ndi manenedwe a Babuloni. Ndazino kangomva zimene zokhozongola ngati kuti ukhozongozonera pamwamba. Koma ponena kuti aphunzire manenedwe a Babuloni pali zinthu zambiri zimene amenera kuti aphunzire. Amenera kuti adziwe. Ndi chifukwa powasintha namba kuwasintha mayina, chifukwa kuti powatenga anthuwa amafuna kuti ayiwaleza kwawo. Awapatse
mwina muchizungu kuti new identity, awasinthe kuyambira dzina lawo, manenedwe, zakudya. Anafotokoza zinthu zimenezo. Amafuna aphunzire chikhalidwe chatsopano kuti zakwawo aziwale. Ndeti kuona kuti pa verse 5 chakudya nachonso ankanena kusintha. Daniel ndi azake pa verse 6 anawapatsa zakudya zimene amenera kuti kudya, zimene poyamba samadya. Pa verse 7 mayina anawasintha anthu amenewa. Ndeti peza kuti pali zinthu zitatu zimene zinawachita amenera kuti achita na Daniel kumene kuja. Choyamba amenera kuphunzira chikhalidwe. Chachiwiri zakudya zawo. Ndipo chachitatu mayina awo. Izi ndi zimene mwinaso munthu ena yense amenera kuti amenera kudutsa akasintha malo. Akapita malo ena olo mu dziko lomwe la Malawi, mwina wakulira kumpoto ukabwera pakati umadzapeza kuti zimene mayira kumpoto pano zasintha. Ndio ukafika pano umayenera kuphunzira tsopano. Kuno kuti chikhalidwe timatere. Zakudya zathu kuno zimatere. Kuno zimatere. Ukachokanso pano upita kumwera umakaphunziranso zinthu zina. Ndapa tikupeza kunena kuti Daniel adapita kumeneku nawonso sanango alekerera ayi. Tikumbukire kuti cholinga chimene anawatengera chakuti azikagwira nyumba yachifumu. Ndi nyumba yachifumu sungakayankhule Chiyuda. Nyumba yachifumu sungamakadye zakudya za Chiyuda. Nyumba yachifumu sungamatchule mayina a Chiyuda. Umayenera kuti zonsezi zisinthe. Komanso chikhalidwe kodi tikamapita pa fumu kuti timayankhula ndi fumu morani. Zimene zingakhale kuti mmachita kwanu uku sizingatero. Ndeti kuti Babyloni ana Daniel ndi azake anapita kumeneko. Choyambirira chimene anayika kuti anthu alilonse ndi zinthu izi. Zonsezi zinachitika pa cholinga chofuna kuti zakwawo aziwale ndithu. Amafuna kuti olo mulungu wakwawo amuyiwale. Ndipaka anawuza kuti ayenera kuphunzira manenedwe a Chibabeloni, ayenera kuwaphunzitse mabuku a Chibabeloni. Mabuku akwawo, malamulo a Mose, malamulo achani, zonse zimene mulungu anawapatsa azitaye uko. Abweretse pano pa chinthu chachiwani. Ndanadziwa kuti asinthe bwino anthu tikhale nawo, ndipo Baibulo atipatsa kuti anakhala nawo kwa zaka zitatu akuwaphunzitsa pa verse 5. Zaka zitatu ndi nthawi yayitali munthu akuphunzira. Koyambirira ukozomazikana, koma popita pa nthawi usintha ndithu. Ndi zimene anachita chimenecho. Ndeti kaona pa verse 8 mpaka verse 13 pamene tupitira aphunzira tipeza kunena kuti pa verse 8, koma Daniel anatsimikiza mtima kuti asadzidetse ndi chakudya cha mfumu kapena ndi vinyo anamwa. Chifukwa chake anapempha mkulu wa adindo alole asadzidetse. Ndipo Mulungu anamkomera Daniel mtima wa mkulu wa adindo anchitire chifundo. Nati mkulu wa adindo kwa Daniel, ine ndi wopanda mbuyanga mfumu. Amene anati, ine ndi wopa mbuyanga mfumu, amene anakuyikira chakudya chanu ndi chakumwa chanu. Aonelenji nkhope zanu zachisoni zoposa za anyamata olingana ndinu. Anthu ambiri awabweretsa pamalo amodzi. Ana Daniel awauza kuti mayina anu akusinthani, awauza kuti muzidya izi. Nde Daniel anati koma ife sitingadye zimenezi, sitifuna kuzidetsa. Kuzidetsa uku sikuzidetsa kwa kunja, koma kuzidetsa kwa moyo wawo wauzimu. Tikumbukire kuti mfumu ija ndimene inalamulira kuti mwasinthe mayina, inalamulira kuti mwasinthirize izi. Ndewe yanga ina Daniel anati ndili ndi mantha. Chifukwa ndikakusinditsani izi, nanga mfumu ija ikadzaona nkhope zanu zooneka zakugwa, adzanu aoneka osangalala, nanga ine zidzandithera bwanji? Munthu chanali mantha amene. Pa verse 11, nati Daniel kwa akapitawo, amene mkulu wa adindo adamuyika ayang'anire Daniel, Hananiya, Misaeli ndi Azariya. Muyesetse anyamata inu masiku 10. Anati muyesetu anyamata anu masiku 10, atipatse zomera nthaka tidye ndi madzi timwe. Pamenepo mupenye maonekedwe athu ndi maonekedwe a anyamata akudya chakudya cha mfumu, ndi monga umo muonera muchitira anyamata anu. Nde Daniel ndi azake anati musakhale ndi mantha, bwanji mutilole masiku 10 kapena masiku 10, mutipatse zakudya zomera mthaka ndi madzi. Osati zakumwa za mfumu, osati zakudya za mfumuzo. Chifukwa zakudya za mfumuzo ife zitidetsa. Ne mutilole pa masiku 10, muone zimene zichitika pa masiku 10, mukaona kuti situoneka bwino, ayi tibwerera ku zakudya zanu. Nde tikumbukire kuti Mulungu anakupanga
zoti afewetse mtima woyang'anira ina Daniel. Vesi generuza choncho inaruza zinthu zimenezo. Ndeti kupeza kunena kuti Daniel wapempha zinthu zina zimene zili zonena kuti munakakhala inu ndine sindingapempha. Tatengedwa kwathu tili mu ukapolo ndife anyamata. Tikupatsidwa zakudya zachifumu. Pena umaziganiza kuti mwina utakhala wayitanidwa ndi president a dziko lathu. Ndebwerani pano tidye. Ndemwina pali zakudya zina zimene mwina iweyo sungakonde kuti udye. Ambiri tiko zakudya chifukwa amene watiyitanayo. Ambiri zikuvuto titikane. Patakhala soti mwina pali zakumwa zina zimene zili zonoti anthu amamwa. Mwina sokhoza kumwa chifukwa ananga pano ndilephere kumwa. Ukhoza kumwa ndithu. Ndayina Daniel ife inde tili kuno. Inde zina zonse zimwatisintha. Koma papa ngati kuli kotheka tiloleni mutionere masiku 10. Masiku 10 si masiku ambiri koma ndi masiku okwanira kuti chinake choti chichitike chikhozo chichitika ndithu choti chisinthe. Timaona zathu amene anaphunzira bwino thupi la munthu. Amafotokoza masiku ano kuti ndazi ambiri zimatenga pafupifupi masiku 30 kuti thupi la munthu lisinthe pa zakudya zimene akudya. Ngati umadya nyama nthawi yonseyi ndikuti uyambe udya masamba lero, masamba asaoneka kwenikweni pa thupi pako. Koma kuti ambeoneka amawerengeranso kuti masiku ena 30. Ndi apa Daniel koma anapempha masiku 10. Tiloleni kwa masiku 10 ngati kuli kotheka zitero. Ndipo chinanso chimene timaona pa buku la Daniel chapter 9 verse 9 iyo akuti Mulungu anali naye. Zimangondikumbutsa tikamaona buku la Genesis chapter 39 verse 2 verse 5. Timapeza nkhani ya Yosefe. Yosefe so ali ku Egypt kuja. Ngakhala makumana zonse zija koma Bible imati Mulungu anali naye. Ndeti kuona kuti Yosefe ali ku dziko la chilendo, Mulungu ali naye. Tikuona Daniel ali dziko la chilendo, komanso Mulungu ali naye. Akutiuza zimenezo. Ndeti kupeza kunena kuti anthu awa anapempha pempho limenelo ali dziko la chilendo koma Mulungu sanawataye. Ambiri ena Daniel, Meshaki komanso ndi zake aja anakhala kuti ali ngati ife. Pongotengedwa pita ku ukapolo tinakakanena kuti Mulungu atitaya. Koma Daniel, Meshaki komanso ndi zake aja Mulungu anali nawo ndipo anati tiloleni masiku 10 tizidya zomera nthaka ndi madzi basi. Zinthu zochepa zimene anapempha. Koma momwe timapeza verse yake 12 ndi verse yake 13 oyang'anira uja ngakhale ndi mantha komabe anawalola kuti tione pa masiku 10 amenewo kuti zikhala bwanji. Anavomera ndithu. Avomera fake njani Daniel wapempha komanso Mulungu ali naye. Pamene tupitirira verse yake 14 mpaka verse yomaliza chapter 20 verse yake 21 chapter 1 chimene tichiphunzire lero pa program yathu imeneyi. Tipeza kunena kuti zotsatira zake tsopano zinakhala bwanji. Munthu uja walola muzidya za nthaka komanso madzi kuti zinatha bwanji. Pa verse yake ya 14 akunena kuti ndipo anamvera mawu awo nawayesa masiku 10. Verse 15 atatha masiku 10 tsono anaona kuti maonekedwe awo ndi kunenepa kwawo anaposa anyamata onse adadyawo zakudya za mfumu. Akuti oyang'anira uja atadutsa masiku 10 atapita kukaona kapeza Daniel ndi zake akuoneka osalala onenepa bwino. Komanso ati maonekedwe awo amaposa anthu amene amadya zakudya za mfumu zija. Tikakamba za zakudya za mfumu kuti akuluakulu tudziwa bwino zakudya za president. A president silingaganize kuti angadyetu soya pieces, angadye masamba opanda mafuta. Taganize ngakhale sitinakaoneko kwa president koma tingowaganizirana president athu kapena mfumu yathu yaulemu ingadye zakudya zotani zokazingira zimene mwina anthu amafotokoza kuti zatswaitswai mwina amavukitsa ntchito mawu ngati amenewo. Ndeti kupeza kunena kuti akuti zimene amadya Daniel zomera nthaka ndi madzi zinapangitsa aoneke bwino kuposa ena onsewo amene amadya zakudya zabwino kuposa pamenepo. Patatha masiku 10 zinachitika ndi zimenezo oyang'anira uja ataona. Pa verse yake ya 14 verse yake ya 15 akunena kuti atatha masiku amene anaona pa verse 16 pamenepo kapitawoyo anachotsa chakudya chawo ndi vinyo akadamwa nawapatsa zomera nthaka.
verse 17. Koma anyamata amene anayi Mulungu anawapatsa zidziwitso ndi luntha la mabuku aliwonse ndi nzeru, koma Daniel anali nawo luntha la masomphenya ndi maloto onse. Akuti popitiriza waphunzitsa, popitiriza kwa zizindikiritse zimenezi, akuti Mulungu anali nawo anyamata amenewa. Koma Daniel anali woposera azizake onse aja. Onse amaphunzira ndithu, onse amadziwa ndithu. Koma zimene Daniel anadziwa zinali zoposera azizake ena onse aja. Amatodziwa masomphenya, maloto. Onse aja amaphunzira za mabuku aku Babeloni, koma Daniel ndi azizake Mulungu anawapatsa nzeru zapaderadera. Anazindikira zinthu zapaderadera zimene munthu wina sanakatha kuzizindikira. Pa verse 17, koma anyamata amene anayi Mulungu anawapatsa, verse 17 wenga verse 18, atatha masiku inanena ufumu kuti alowe nawo, mkulu wa adindo analowa nawo pamaso pa Nebukadinezara. Akuti patatha masiku amene anawapatsa zaka zitatu, atawayitana. Yafika maphunzira yafika nthawi yomwe amagwira ntchito atawayitana. Mfumu itayima pano kwaona icho. Ndero woyang'anira anyamata aja anali wosangalala ife amati akaona Daniel chimunthu wantali bwino, wosalala, wamphamvu, onekera amajeza kujeza bwino. Ndeti mfumu setaona koma anyamata komati anyamata koma amenewo. Vesi yake ya 19, ndipo mfumu inalankhula nawo, koma mwa iwo onse sanapezeke monga Daniel. Ati mfumu inalankhula ndi anyamata onse, tikumbukiranso kuti panali Daniel ndi azizake okha ajayi, panali chigulu cha anthu amene amasamalira kwa zaka zitatu. Koma mfumu ikupenga ma interview kuti wona amene angadzagwira ntchito kwa ine ndani. Pa vesi yake ya 19 mfumu inayankhula maonena kuti, ndipo mfumu inalankhula nawo, koma mwa iwo onse sanapezeke monga Daniel, Hananiya, Misaeli ndi Azariya, nayimirira iwo pamaso pa mfumu. Akuti atapanga ma interview, anthu folo amenewa anali otapambana kuposa anthu onse. Ambiri mwina ndinapanga ku apply ntchito, umafuna utakhala iwe ndithu. Koma onsewo atadya zakudya za mfumu atatere, koma Daniel ndi azizake okha amene amadya za munthaka ndi amene anapambana. Mfumu inatsimikiza kuti koma anthu amene ndimafuna ine ndi awa ndithu, awa ndi amene akwanitse ntchito imene ine ndimafuna. Verse 20, ndipo mawu aliwonse anzeru ndi aluntha amene mfumu inawafunsira inawapeza akuposa alembi ndi openda onse mfumu wake onse. Nakhala moyo Daniel mpaka chaka choyamba cha mfumu Kirusi. Daniel wapezeka kuti wakhoza ndi azizake. Mfumu inawapatsa ntchito imene amenera kuti Mulungu agwire makamaka pamaso pa mfumu. Ndeti peza kuti mu chapter 1 tikuthera ponena kuti Daniel ndi azizake akhoza pamaso pa mfumu, apezeka woyenera, asankhidwa, mfumu yakhutitsidwa nawo, tsopano ntchito iyambike. Mu chapter 2 tikamapitiriza tiyamba notsopano na Daniel ndi azizake ntchito ayambe tsopano. Koma monga mmene ndafotokozera pa phunziro lathu tiona kayi chapter 1 chokha. Timalize poona kuti kodi pa nkhani imene tikuzophunzirapo chani. Mmene tayionera nkhani ya Daniel ndi azizake tikhoza kuphunzirapo chani. Pali maphunziro ambiri amene inu ndine tingaphunzirepo. Choyamba chakuti zimene Mulungu angafune kuti zichitike zimachitika ndithu. Zimene Mulungu amafuna kuti zichitike zimachitika ndithu. Ichi tikunena ifake ndikaona buku la Yesaya chapter 39 verse 6 ndi verse 7 timapeza kuti Mulungu analosera za ana Israeli kuti adzatengedwe kupita ku ukapolo. Ndipo zinachitika. Ngakhala ana Israeli samakhulupirira. Apa tikuona ina Daniel ndi azizake atengedwa kupita ku ukapolo. Chachiwiri chimene tingaphunzirepo chani? Mulungu alibe malire. Ambiri tinawerengapo nkhani ya Yona. Yona anamuzora apite ku mzinda wina, yeye anakwera chombo chopita ku mzinda wina. Mudziwa chimene chinkaganizitsa Yona kuti akwere chombo chopita ku mzinda wina pothawa Mulungu. Amaona ngati Mulungu ali mu Israeli bokha. Amaona ngati Mulungu ali malire. Kuti kwinako kulibeko Mulungu. Ndipo akanathawa kuti ndilowera uku. Mulungu anakakumana naye pa madzipompo. Apanso pali chimodzimodzi mmene tiona. Daniel, Shadrach, Meshaki komanso zake atatengedwa kupita ku ukapolo. Anthu amene wanadziwa ndithu kuti Mulungu alibe malire. Ndipo akati kumene kuja atapatsa zonse za mfumu anati ife sitidya tuopa kuja kudetsedwa. Ndakakhala inu ndine ndakati Mulungu tasiya ku Malawi tili ku Joni kuno tete mangeni za ku Joni. Mulungu alibe
malire. Pena paliponse pamene analenga pa dziko lapansi pano komanso kumwamba Mulungu alipo. Daniel ationetsa zimene zoti anali ku ukapolo koma anakumbukira kuti Mulungu akutiona ife pano. Ndipo Mulungu yonse anadzikumbukira kuti anthu atu ndi anga awa. Chachitatu imene tingaphunzirepo ndi chani? Anthu ake sawataya ngakhale munthu angaone ngati watayidwa. Mulungu anthu ake sawataya ngakhale munthu angaone ngati watayidwa. Ambiri tinadutsa mu zinthu zina zimene nthawi zino umayambofunsa kuti koma Mulungu alipo? Koma Mulungu akundiona ine? Koma Mulungu akundiganizira chani? Ukaona zimene udutsamo. Tangu aganizana na Daniel anakumana zotani? Anyamata achichepere atengedwa apita ku ukapolo, akwasitsa mayina, akwapatsa zakudya zachilendo, akwaphunzitsa chikhalidwe cha chilendo. Komanso mwinanso chilankhulo samachidziwa kuti kodi chilankhulo chimenechi nchichani. Komanso mukumbukire anali anyamata amene mwina anali akhala pansi pa ulamuliro wa makolo awo amene amakonda ndi makolo awo achokapo alamulidwa ndi anthu ena. Ndi chinthu chowawa kwambiri. Ndi chinthu choganizira kuti koma Mulungu akundikumbukira. Koma tikuona amene mukuti ngakhale anakumana nzonsezi Mulungu anali nawo. Mwina nanunso mukokhala ngati anthu amenewo mukumana mavuto otani. Ndi zino mavuto amakuganizitsa kuti mwina Mulungu wakutaya. Koma apa kutiphunzitsa kuti Mulungu amakhala nafe ngakhale anthu tikumane mavuto anthu wanji. Phunziro lathu la namba 4. Munthu akafuna kupanga chifuniro cha Mulungu amapangabe ngakhale ali kwa eni. Munthu akafuna kupanga chifuniro cha Mulungu amapanga ndithu ngakhale ali kwa eni. Tangu aganizana na Daniel, Shadraka komanso ndi zake aja. Akulamulidwa kuti muzidya chakudya cha mfumu, mayina anu atachotsa izi zitere. Koma ananena kuti koma ife zakudya zimene zitidetsa. Mwina kuteka zakudya za mapereka mafano, mwina zinali zosazinga. Tudziwa anthu amene lamulo la Mulungu samalidziwa. Koma Daniel anati ngakhale zili choncho ife tipatseni za nthaka ndi madzi, koma izi zitidetsa. Pala anthu ambiri amene akakhala kwa ina amachivula chikhristu uchitayirapo. Amayang'ana uku, kuyang'ana uku, ngono pebe amene andidziwa amaona ngati basi zatha. Tiyeni tikumbukire. Ngakhale tili kwa eni, ngakhale tili tazungulidwa ndi anthu amene za Mulungu alibe nazo ntchito, koma inu muli kutheke. Komanso tikumbukira anali anyamata. Pachinyamata ndi pamene pamakhala moyo wovuta. Umene pafupi nzako ena lesa amakhala panga zinthu zolakwika. Ndende zino mayesedwa. Umafunanso panga zinthu zolakwika. Koma akunena kuti chani? Ife tisatero. Ife tisapange zimenezo. Ndiye inu ndine tikumbukire chinthu ichi. Pali kufunika pali phunziro lalikulu. Ngakhale tazunguliridwa, ngakhale tili kwa eni, koma ngati munthu afuna kupanga chifuniro cha Mulungu, mukhoza kupanga, ndikhoza kupanga, ana Daniel anapanga. Phunziro lina semene nganone namba 5 lolena kuti tikayika mtima wathu pa Mulungu, naye Mulungu amayika mtima wake pa ife. Ife tikayika mtima wathu pa Mulungu, Mulungu naye amayika mtima wake pa ife. Tikuona ina Daniel anayika mtima wawo pa Mulungu, ndipo Mulungu anayikanso mtima wawo pa iwo. Anafewetsa mtima wawo oyang'anira ina Daniel. Ndipo oyang'anira ina Daniel analola ina Daniel, chifukwa ina Daniel anayika mtima wawo pa Mulungu. Timaona chipangano chatsopano, timapeza kunena kuti pala akhristu ambiri amene anavutika. Buku la Machitidwe timapeza akhristu ambiri amene anavutika, koma ngakhale anavutika samasiya mtima wawo. Tikaonanso pa buku la Mateyu chapter 6 verse 33 amanena kuti koma muthange mwafuna ufumu wake ndi chilungamo chake, ndipo zonse zimene zidzawonjezedwa kwa inu. Ubale wa munthu ndi Mulungu uponena kuti ife tidzifuna zimene Mulungu afuna, Mulungu adzifuna zimene ife tikufuna. Timenera sinthana. Koma ambiri ubale wathu ndi Mulungu umasokolera ife kencha. Momwe ife tipange zimene Mulungu afuna, ife timafuna zimene ife tikupanga. Ndiyati Mulungu sanayama ngokhalapo mantiyang'anira. Njoka pa Mateyu chapter 6 verse 33 akunena kuti tiyambeke itafunafuna tathanga za ufumu wa Mulungu. Iyeyo ndamene adzipanga za ife. Zili ngati munthu amene wali mmana ntchito ndi nzake. Inu mundilimire mundamu ndalama zingati.
amwakuti inu kadzilimani ine ndimapita kosaka ndalama, inu mukamaliza lima ine nditenga ndalama ukupatsani, ndere inu pamene mugwira ntchito yanga inenso ndimakhala ndikugwira ntchito yanuyo kwakusekerani ndalama kuti ndidzakupatseni mukamaliza ntchito. Ubale wathu ndi Mulungu dziona choncho. Aina Daniel anatiphunzitsa tisataye mtima pa Mulungu ndipo Mulungu sataya mtima pa ife. Tikataya mtima pa Mulungu, Mulungunso pa ife sataya mtima chifukwa sitionetsa chifuniro chake kuti tichite. Cha namba 6 imene maphunzira ndi chinthu ichi. Mulungu amapanga zinthu zodabwitsa ngakhale zooneka ngati zosadabwitsa pena. Anthu akozona ngati zosadabwitsa kuti Mulungu anafewetsa mtima woyang'anira ana Daniel hoja. Koma zinthu zodabwitsa. Takumbukiraninso nkhani ya Yosefe, Genesis, ali mu ndende chinachitika njani. Oyang'anira analota amamukondanso. Chifukwa cha Mulungu amapanga zodabwitsa. Ife tikafuna kuchita chifuniro cha Mulungu, Mulungu ali ndi mphamvu yotithandizira pa zinthu zathu. Ziko zooneka ngati zosadabwitsa kuti mtima kwafe. Anthu ambiri tikakamba za zodabwitsa timafuna tidzione kuti munthu anali wodwala wadzuka, munthu anamwalira wauka, munthu anachoka wabwerera mkono. Ambiri tikamakamba zodabwitsa timaona zimenezo. Koma wakutionetsanso kuti Mulungu anapanga chodabwitsa. Kungofewetsa mtima wa munthu kuti munthu uja alola ina Daniel kuti azidya za nthaka ndi madzi. Mulungu anagwirapo ntchito. Tiye tikepo mtima wa Mulungu, Mulungu adzatithandiza. Zina sitingazione ndi maso. Sindikupirana na Daniel ankadziwa kuti chachitika njani. Koma Mulungu anafewetsa mtima wawo. Chomaliza chimene tingaphunzirepo apa ndi chinthu ichi. Pali zinthu zambiri zomwe zatizungulira zomwe zingafune kuti sintha ife chikhulupiriro chathu. Anthu tukhala madera amene tazungulira ndi anthu amene sali akhristu, tukhala tugwira ntchito ndi anthu amene sali akhristu, tupanga zinthu zambiri. Koma tikumbukire chinthu ichi. Ngakhale tazunguliridwa ndi anthu otero, tikumbukire kuti ifeyo ndiyenera kukhala olimba kuti chikhulupiriro chathu chisasinthike. Chifukwa anthu amene atizungulira zofuna kuti ife tisinthe. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Anthu amenewa anali onena kuti azunguliridwa ndi anthu amene amapanga zinthu zosiyana ndi Mulungu. Koma anakumbukirabe Mulungu wawo. Tangoganizani umene inu mmakhala kuti mwazungulira ndi anthu otani. Ambiri tazungulira ndi anthu achoncho. Ndipo ambiri akuzisiya za Mulungu chifukwa cha anthu amene azungulira. Koma tiye tikumbukireni. Mulungu amafuna ndithu anatipatsa zitsanzo kuti nzothenga ngakhale tazungulira ndi anthu olakwika koma uchita chifuniro chake. Tikatere tafika pa mapeto pa programu yathu. Gawo loyamba kuchokera buku la Daniel. Pa programu yathu ya lero mnali ndine m'bale wanu Pinjero Gondwe. Tikumbukire programu imene amatipatsira ndale Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Mwina muli ndi funso ndi manga zokhudza programu imeneyi komanso mwina mufuna kudzaphunzira skulu imene kuyambira chaka cha mawa 2025 mu January mwaulere. Tipitirire kuzofunsa pa nambala imeneyi 0 kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona